Kamu video editor sangat butuh yang namanya sound effect, apalagi sound effect viral seperti ini. Dan seperti ini. Di website ini terdapat ribuan sound effect yang bisa kamu download secara gratis. Buka Google dan klik websitenya, namanya myinstance.com. Setelah itu, kamu bisa lihat di sini ada ribuan macam sound effect yang bisa aja kamu download atau kamu cari sesuai yang kamu inginkan. Langkah pertama untuk ngedownloadnya, kamu pilih nama sound effect yang kamu download. Semoga bermanfaat, ikuti terus Dunia Gadget. See you next video and bye.